Mi N ta mora na Praia, N ta namora un minina dja ten 2 anu, so ki di uns tenpu pa li N sa ta xinti atraídu pa se irma. N ka sabe kuze ki N ta faze, N sa xinti ma N sa gosta di irma di nha namorada más du ki di nha namorada. Pode ate ser kuzas di mumentu, mas N ka sa konsigi tra-l di kabesa. Mesmu ora ki N sta involve ku nha namorada, N ta odja se irma na nha menti. É un kuza stranhu, N ka sabe si N debe konta pa nha namorada, si N debe tirmina ku el ô si ten algun kuza ki N pode faze pa es sentimentu pa se irma dizaparese. Se irma ta trata-m super dretu. N ta konsentra óras ki N ta fala ku el pa N ka da-l beju. É un vontadi ki N ten ki é más fórti ki mi. Nhos da-m konsedju di kuzê ki é pa N faze. Como é que é pessoal, mo ki nhos sta? Hoje na Dizabafu sima nhos odja nu traze un Stória relatadu pa un jóven, un jóven ki dizabafa, ta fla ma el sta ku un namorada, mas el sta ta xinti gostu pa irma di si namorada. Kuzê ki nhos atxa? Nhos atxa ma kel-la é normal? Ami N ta odja li si un relasionamentu pa di atrason, talvês si kalhar el sta ta xinti atrason pa kel minina, pa si forma di ser, pa si jetu, talvês, talvês el ka ten txeu amor ô sentimentu pa kel si atual namorada sima talvês e pode sa ta atxa ya ka sa ta ser sufisienti pa e kontinua ku el ô sta ku el si el ta xinti atraídu pa un otu pesoa i si el ta xinti atraídu pa otu pesoa E ten ki sabe mo ki e ta sipara isu, e ten ki sabe supera kela i asin pa ka abala si relasionamentu ku si namoradu. Kazu e ta intende ma el é ka forti o sufisienti pa kela i kela sa ta straga-l i ta kaba dipôs pa ben straga ses relasionamentu, e debe fala ku si namoradu, e debe fala ku el mê, e debe afasta, talvês é midjór ka simé. Ô nton, si el ta atxa ma el ta konsigi supera, da vólta pa sima i abandona kel sentimentu asi, si é un kuza di momentu ki ta pasa, sta na si mô. Kasi, kal ki é nhos opinion sobri isu? Na nhos opinion, si nhos staba na kel kazu la, kal atitudi ki nhos ta tomaba? Nhos dexa na kumentáriu. Dja nhos sabe, na Dizabafu nu ta traze nhos stória du tipu i N ta konta sénpri tene nhos la ta kumenta. Obrigadu pa nhos ki sa ta suporta. One love.